Beni orada soktu şeylerin içerisine. Amelelerin içerisine. Alo. Ben Savaş Cebeci, merhaba. Neredesin ya, yoksun? Ailevi sorun. Takdiri hak ediyor. Takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum. Aynen bu hızla devam edin. Merhaba arkadaşlar. Oğlum siz mal mısınız lan? Hayatımda da ilk defa böyle bir iş geldi başıma. Yani güzel bir çalışma var. Söyleyeyim mi? Hadi söyleyeyim. Gözünüz, yüzünüz şişer. Bunların bir bedeli olacak. Senin kaç kilo ağırlık kaldırdığının da bir önemi yok. En son 122 kiloydum. Şimdi birkaç kilo verdim. Biraz yağ yakmaya başladım. Bir düşüneyim. Çünkü canım öyle istiyor. Hayırdır, bir sıkıntın var? Herkese bol şans. Yani ben paramparça da oldum. Hayvan gibi oldum. Artık benim ayarımı kaçırdın Serdar. Onlar nasıl kıyafetler? Dur bakayım, şöyle bir dolaşayım. Yani geri zekalı gibi de yani. Şimdi arkadaşlar. Nah atar. Sana ne? Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Bunun çükü kalkmıyor. Hepinize green card. Ya bunun kasların içi boş. Güçlü olan kıskanılır. Ulan alayınız gelir, alayınız. Arkadaşlar şu anda New York'tayım, Times Meydanı'ndayım. Dedi ki o dedi utangaç dedi, o dedi tavlayamaz. Aradan yıllar geçti. Adam haklıymış. Ulan onu bile 36 taksitle alacaksınız. Merhaba arkadaşlar, 14 Şubat Sevgililer Günü. Sevgili kız tavlama filan. Hatta şöyle de olabilir. 200 gram alacak da paran yok. 100 gram alacak param var. O zaman ne yapacaksın? Seç. Neyse, ne anlatıyorduk ya? Kusura bakma kıza. Bilgisayar yok. Ne interneti? Kız tavlama sanatı. Ulan. Savaş Cebeci'nin babası Savaş Hoca'dan gizli sigara içermiş. Zargana. Tabi o zamanlar internet filan yok. Hatırlamıyorum da işte nazik olun, çiçek alın, böcek alın filan. Böcek yok gerçi. Böcek kısmını şimdi uydurdum. Ne like yapıyorsun ne abone oluyorsun. Şimdi cümleye baktığınızda hiç noktalama işareti yok. Cümleyi anlamakta zorlanıyorsun. Noktalama işaretleri önemli. Evet. Kaslarını ilk fırsatta göstermeye çalışıyorlar. Cümle pır gidiyor böyle. Yani hay amına koyayım, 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 hay amına koyayım. Öğretmeni Savaş Cebeci'ye tuvalete gidebilir miyim dermiş. Bum. Çok fazla porno film izliyorsunuz. Bunların hepsi yamyam. İşte öyle olmuyor işte. Onlarda da kafa bu. Konumuz ne olsun? Sayı isimlere bakıyorum. Dangalakov, Götdelikov. Sizin Türkiye'de ne işiniz var lan? Ciddi soruyorum. Dangalakov. Bir de Özbek mi bakacağız? Gideceksiniz. Konumuz. Aman bir pundona getirsem ya. Dedi nereye gidiyorsun? Dedim işte bir gideyim gezeyim filan. Yok ulan ne ottu felsefe. Ulan ellerim parçalanıyordu. Dedim ki girme. Girdiler. Fizik, matematik, kimya. Hepsi sıfır. Bende hiçbirisi yok. Ne dershaneye gidiyorum, ne ders çalışıyorum. İşte sınava girmiş olmak için girdik. Oradan bana yürüme çabaları ama dediğim gibi yani bunlar tutmaz. Bunlar bende tutmaz. Sorulara bakalım. Görüşmek üzere. Herkese bol şans. Ben dedi bu okulda olduğum sürece sen dedi bu sınıfı dedi geçemeyeceksin. Şimdi düşünsenize, yani biraz düşünün.